Hnub no kuv rov qab tuaj yos hav zoov txog ntawm no. Kuv tuaj nyob qhov qub hnub ib kuv tuaj thiab xwb, rau qhov tias laj laj mus nrhiav chaw yos nas tua nas ces kuv rov qab tuaj nyob kuv qhov chaw qub. Kuv tua ib tug nas saum no, tua saum no ces tua poob los lawm. Kuv nyob puag pem tua tab sis kuv twb los ze ntawm no lawm kuv mam li thaij. Kuv coj peb mus xyuas nas khaws nas saib puas laib, nws poob qhov twg. Yeej poob los hauv no ntag tab sis mas tsuas yog tias tsis pom tias nws poob rau qhov twg xwb mam mus nrhiav, yeej pom nws poob los lawm. Tsis pom nyob tej no thiab. Ub, nyob ntawd. Poob rau no. No, tus nas yog tus no. Tus nas hnub no kuv tua. Loj kawg. Nas txheeb ces tsuas loj no xwb. Lub sij hawm no nas tsis tau loj heev thiab tsis tau rog heev, tsis tau loj heev. Tej no mas hav suab li hav suab xwb. Dej nrov nplis, dej nrov nrov hauv tuaj, tej zaum ntawd muaj dej nyob ntawd, dej los hauv lub qhov zeb hauv los. Cov thuv no los loj tas tas li cov thuv no na. Yuav khaws kuv tus nas. Vam thiab cia siab hais tias hnub no tseem ntxov heev, chim no nyuam qhuav yog 9 moo xwb, tseem ntxov heev na hnub no na. Ces no yog thawj tus nas uas kuv tua hnub no. Lub sij hawm no nas loj li no, loj kawg. Lub 11 hlis kiag mas cov nas loj heev li na, 11 hlis na. Rau qhov lub sij hawm ntawd mas nas noj txaus txaus ces nas npaj mus rog mus rau lub caij ntuj no ntawd lawm. Ces lub sij hawm ntawd mas cov nas me li no los nws loj heev li os, rau qhov nws rog ces nws loj loj heev li na. Ces koj tua tau tus nas ces yeej poob nrov poog no ntawd, koj tua poob los na. Ces nws yeej loj heev li. Thaum ntawd mas yus tua tau los ces luaj nkaus li tej tug me nyuam miv li ntag na. Yuav tsis luaj cov miv laus, hais lus, yuav tsis luaj cov miv laus tab sis luaj cov me nyuam miv li ntawd, lub sij hawm 11 hlis ntawd na cov nas na loj txaus txaus rog txaus txaus li ntawd na. Thiab lub sij hawm ntawd koj noj, lawv tua nas los noj qab qab lawm vim nas rog rog na, ces koj noj nas qab qab los lub sij hawm ntawd na. Kuv coj peb rov qab mus rau pem qhov chaw kuv nyob dua. Kuv tuaj no tuaj, txog pem kuv mam thaij. Kuv qhov chaw uas kuv nyob, ces nyob uas ntawm no. Nyob no, kuv zaum hauv lub qhov sab hauv ntawd, kuv zaum hauv ces kuv nyob hauv, kuv tua nas na, kuv nyob hauv no xwb. Hauv no muaj ib qhov dej nyob hauv no ces nas tuaj hauv no. Nyob kiag qhov tsaus tsaus no ntag na, tab sis nyob tom qhov tsaus tsaus no ntag, tab sis mas thaij no ces tsis tshua pom zoo. Peb sawv daws caum kuv ne cov phooj ywg na, Caum caum kuv seb ntsis seb kuv tua puas tau nas ntxiv rau peb saib lawm. Yog tua tau los kuv yuav es thaij rau peb saib dua na. Hnub no tshav ntuj zoo kawg nkaus hnub no. Hnub no tshav ntuj zoo hnub no ces uas zoo siab tias hnub no mas yuav muaj nas, nas yuav tawm heev hnub no na, rau qhov uas tshav ntuj zoo heev na hnub no. Thiab hnub no sov heev li hnub no, nyob rau yav California no, hnub no sov heev na. Peb nyob rau lub nroog Fresno kiag xwb hnub no yuav sov txog li 97, ho saum roob no nws yuav sov txog li 90, 89 mus rau 90 degree, ces yog li ntawd mas yuav sov heev. Ces hnub no yuav muaj tej zaum nas yuav tawm heev na hnub no na. Ces cia siab tias ib pliag tseem yuav tua tau rau sawv daws tau saib thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws caum ne, caum kuv saib ne. Ib tug nas rov qab tuaj, kuv tua poob tod lawm, peb rov qab mus khaws na. Mus nrhiav seb puas pom. Pab kawg li. Tej no pab tiag tiag li. Pom li thiab. Deb tshaj pem lawm. Luaj tus qub thiab. Tus no kuj luaj tus qub thiab. Kuv muab cuam rau qhov no xwb. Ces khaws qhov no. Hnub no nyuam qhuav yog 9 moos tawm yuav los txog 10 moos xwb. Tshav ntuj zoo kawg nkaus na. Hnub ib kuv tua ib tug tim no, lub vij tas kuv tua ib tug sab tim no, tua kiag tus ntoo no, tus ntoo daj daj ntawm no kiag. Tua kiag tus no, tus ntoo es qhuav no na, ib tug nas tawm kiag los nyob kiag qhov cov ceg na. Kuv tuaj sab qhov no tua, ces tus ntawd kuv thaij tsis laib rau sawv daws saib vim qhov tias thaum kuv tua ces twb yuav tsaus ntuj ces kuv tsis thaij thiab kuv tsis muab qhib rau sawv daws saib lawm tus ntawd na. Ces kuv cia li mus khaws los ces thaum kuv twb khaws los txog ces kuv mam ho thaij thiab no na. Lub hav zoov no nws yeej tseem muaj nas thiab na. Sawv daws caum kuv saib na, saib saib seb ho es hnub no yuav tua tau nas li cas. Sawv daws caum saib na, cov phooj ywg sawv daws. Yog sawv daws leej twg xav kom hais tias ho ua pom kuv thaij thiab kuv tso tshiab tas li no los pab mus subscribe rau na. Es kuv yeej yuav thaij, yuav tuaj yos hav zoov yuav thaij. Tsis tas li ntawd los kuv yuav mus thaij mus ncig teb chaws thiab tej ntawd thiab. Thaij ncig teb chaws tej ntawd rau sawv daws tau saib thiab. Es mus ncig tej lub nroog zoo zoo thiab ho mus ncig rau tej qhov chaw ua si los tej ntawd sawv daws subscribe es nej thiaj li pom kuv tso rau tshiab na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws thov pab txhawb thiab es kom seb uas teb chaws no ces peb tsis yog ua kom nws tau noj tau haus ne, peb tsuas yog ua coj los tso rau sawv daws tau saib xwb. Vim qhov hais txog ntawm kev noj kev haus ces uas yus yeej muaj yus laj yus kam ces yus yeej tsis tos tej no, tej no ces tsuas yog ua tso rau tej phooj ywg tau saib laug hnub laug hmo es kom sawv daws ho caum yus tias sawv daws pom tias nws zoo cas thiab npaj cia lub neej yav tom ntej, lub neej rau yav laus es kom tej me tub me nyuam ho los qhib tias ub, thaum kuv txiv los yog kuv yawg, tus YouTube no yog kuv txiv los yog kuv yawg li. Es thaij li ntawd xwb na, yuav kom es peb ua txaus noj txaus haus ces tsis txaus noj txaus haus nyob lub teb chaws no. YouTube txawm them nyiaj los them tsawg tsawg xwb tsis ntau, ces yeej tsis txaus noj txaus haus li na. Ces peb tsuas yog ua coj los tso rau sawv daws tau saib xwb. Tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws ho caum kuv ntxiv na. Li no, ib pliag kuv thaij tau kuv ua li cas no los kuv mam thaij thaij tso rau sawv daws tau saib. Tsis tas ntawd los uas hmo no peb tuaj pw thiab na, ces ib ntsis peb mus ua nqaij nas noj tej ntawd mus pw, yuav mus ua nqaij nas noj tej ntawd es mam li tso rau sawv daws tau saib dua, sawv daws pab caum mus saib na, txuas ntxiv mus yav tom ntej na li ntawd. Qhov chaw no yog qhov chaw qub xwb, rov qab tuaj nyob qhov chaw qub dua. No yog kuv rab phom dua, ua li kuv tau hais tseg, kuv tua phom npaws xwb. Phom 22, 17 tej ntawd kuv muaj txhij tab sis mas kuv kuj tsis tua thiab, rau qhov tias nws lub mos txwv mus deb, ces uas yus tua no ces nws mus rau tom ntej ces yus tsis pom lawm. Ces yus tsis xav kom mus a tab lais rau lwm tus tib neeg ces yog li ntawd kuv thiaj tsis tua xwb. Kuv yeej txawj tua ib yam luag tej thiab tab sis tsuas yus tsis tua xwb. No yog kuv ob tug nas na, saib na. Ob tug nas hnub no kuv tua tag. Loj thiab ob tug nas no na, tsis me os. Loj kawg na. Caum saib mus ntxiv seb ib pliag seb tua puas tau ntxiv lawm. Yog tua tau li cas los mam li thaij na, cov phooj ywg sawv daws. Ib pliag yuav coj mus ua rau peb noj hmo es sawv daws saib tej zaum muaj cov lawv nyiam ua laj thiab ua laj nas no. Yuav kom qab qab kuj tsis qab heev tab sis uas kuj noj nyog thiab, yog tias tus nyiam los kuj noj nyog thiab. Nws muaj tej txhia nas mas tej tug nas kuj nyog tsw zog na, tab sis lawv muab kib zoo ces muab tsuav tau mos ces lawv muab kib zoo lawm ces nws kuj tsis tshua tsw lawm thiab. Rau qhov tias yog txhob noj cov pob txha na es yog noj tseem tseem cov nqaij xwb no ces nas mas yog noj tseem tseem cov nqaij xwb no ces tsis tshua tsw na. Yog noj cov pob txha no ces qhov tsw ces cov pob txha tsw ntag. Ces uas qhov sawv daws noj ua cas nas pheej muaj qhov tsw no ces vim qhov tias yus hau cov pob txha thiaj tsw. Ho yog koj muab tseem tseem cov nqaij coj los uas hlais zoo zoo es muab tsuav xwb no ces tseem tseem cov nqaij xwb no ces nws tsis tsw thiab no na, nas na ces nws zoo li ntawd na. Ces noj tau thiab, ces kuj noj qab noj tau noj ok thiab na. Hnub no kuj yog hmoov tsis zoo li. Kuv tua ob tug nas tab sis puav leej dim tag. Tua ces raug ces nws tsis tuag ces nws khiav lawm. Muaj ib tug mas kuv tua tim tsob ntoo no nws poob kiag rau hauv ntawd na. Poob kiag rau hauv lawm tab sis mas tua tsob no tiag. Tua kiag ntawm tus chaw es rawv pem los tiag. Tua kiag pem no, tab sis nws poob kiag rau hauv lawm ntag. Poob hauv lawm tab sis nws tsis tuag li. Kuv no zoo nkaus khiav khiav ces kuv mus tim no mus txog ces nws twb ho pawv lawm, tsis paub tias nws mus nkag qhov zeb ntau ntau ces ntshe nws mus nkag qhov zeb lawm pawv lawm. Ho ib tug kuv tua kiag pem phab pob zeb no kiag. Kuv tua kiag tua pem phab pob zeb no kiag, tab sis tua kiag qhov saum no ntawd na. Tua kiag qhov saum no tab sis mas ntawm cov nplooj ntawm saud kiag ntawd. Tab sis tua ces nws khiav uas nws ko tw nplawm quav dev nti rau sab tod lawm xwb. Ces sab tod los yog pob tsuas li ntawd xwb ces tsis paub tias yog nws mus nws qhov twg lawm. Ces nrhiav tsis laib nws li lawm. Ces ob tug no ces xiam lawm, hnub no tua xiam ob tug nas lawm. Yog hmoov tsis zoo li. Tus es poob hauv lawm mas nws poob kiag rau quav nrim rau ntawm hauv, tab sis nws tsis tuag ces ntshe nws mus nkag qhov zeb ces kuv mus nrhiav tsis laib lawm. Ces hnub no ces yog hmoov tsis zoo, tua raug ob tug nas tab sis tsis tuag. Ces dim ob tug lawm hnub no na, tsis paub tias puas yuav pom nas ntxiv, ces no lig tsawv os. Ces no twb yog 3 moos tawm lawm, 3 moos 40 kiag lawm. Tsis ntev xwb ces twb yuav tau rov qab no mus rau saum lub fais na. Tab sis sov tas siab ua hnub no, hnub no sov kawg nkaus. Tias muaj ib tug nas nce saum no lawm no tab sis mas nce saum tsob ntoo no lawm no tab sis mas tsis pom nws nyob qhov twg li thiab. Kuv pom nws tias muaj ib tug nas nce saud lawm no tab sis mas thaum kuv zov ces nws tsis nqis li no na. Nws nyob ntawd ces tus nas nqis los no na. Ces tsis laib tua li thiab. Cia siab tias ib pliag nws yuav nqis xwb. Ub, ces no los txog ntawm camp lauj. Peb los txog ntawm camp lawm. Hmo no peb los pw no na. Ces tus no yog ib tug txiv laus, ces ib tug yawm txiv tab tom los txog ntawd. Tus yawm txiv no nws tuaj lig thiab, hnub no nws ua hauj lwm ces nws tuaj lig thiab. Ces lub no thiab kuv wb tuaj ua ntej. Kuv lub yog lub tom no, ces wb tuaj ua ntej tag kis no lawm. Ces yog ua hauj lwm lawm ces yog mam tuaj ces tuaj pw no. Ces peb los pw no hmo no na. Tsis tau rauv taws. Qhov cub nyob no na, tsis tau rauv taws. Tib pliag. Hauv no muaj qhov dej nyob hauv no. Hmo no peb los pw no peb los ua mov, peb los ua mov no noj. Ua mov noj, hmo no ua nas noj na, ib pliag sawv daws caum caum peb na. Caum caum peb na, ib pliag yuav noj nqaij nas na. Tab tom hlawv nas na. Hmo no los pw no hlawv nas. Tsaus ntuj nti no. Tua tau ob tug yij no thiab, tus nas tsheeb no thiab. Tus nas tsheeb no tus ko tw khuam no ces nej tsis pom lawm. Nas tsheeb na. Ces ob tug no, ob tug hnub no tua, hnub no tua nas dim tas li tsis laib nas noj li hnub no na. Tua ob tug nas liab thiab. Tua cov nas liab no los noj no ces ob tug nas liab no thiab. Hnub no yuav cas tsis laib kim li, tua nas los nas dim tas li. Tsis laib nas, thaum yuav tsaus ntuj no kuv tua ib tug los tseem tsis tau nas, tua tseem tsis tuag thiab, tseem rov qab nce ntoo lawm thiab tiag, tsis paub li. Hnub no tsis zoo li hnub no. Ib pliag txog caij tsev mam li. Saib no yij os, hauv siab kheej lam cuag no xwb, tos lawv tias yij hauv siab kheej lam no ces yij hauv siab kheej lam cuag no xwb na. Kheej lam cuag hauv siab yij no ces yog cov no xwb mas nej xav pom hauv siab yij, luag tias nrob yij no ces yog cov no xwb mas. Nrob yij os, nej saib nrob yij. Kheej lam cov nrob yij ces zoo li no xwb tiag. Kheej lam xwb cov yij no na. Nws tua lawm ob tug. Yij yeej zoo no ntau. Lawv yeej kheej lam li no ntau xwb yij na. Hmo no na, hmo no rov qab ua, peb los pw no ces rov qab ua laj nas dua no na. Lawv tias ua ib co ua lam thiab ua laj nas, yog tias tsis ua laj nas ces cov nas no hnub lawv tuaj tua los nas tuag dawb xwb no na. Ces lawv yuav ua laj nas noj thiab no ces tab tom tsuav thiab txhoov na. Ib pliag ua tau mas qab xwb xwb lawm. Leej twg ho nyiam noj no los tiv toj na, tiv toj peb, peb yeej tuaj tas li na. Peb cov no yeej yog peb cov txiv laus txiv hluas yawm yij yawm dab sawv daws, peb yeej tuaj tas li ntawm no. Ces ntov ces tab tom tsuav laj ntag, qhov cov no ces tsuav laj ntag na. Ces siv lub lauj cas no tsuav. Hmo no mas qab xwb xwb, hmo no ua auv lam thiab ntsw thiab cub mov nplaum thiab. Tseem muaj ib tug ob tug yij thiab, peb tug nas liab thiab peb tug nas txheeb tib si na. Ntau peb tsis muaj neeg, peb yeej tuaj ob peb leeg thiab, peb tuaj peb khub niam txiv thiab. Ua ntau yam pem no thiab. Tseem kib ib co dib iab thiab. Cov no kib dib iab na. Dib iab xyaw nqaij nyuj. Yawg hluas tom no, mus saib yawg hluas qhov tom no seb. Yawg hluas qhov yog qhov qab tshaj plaws na, yawg hluas qhov na. Yawg hluas qhov no yog qhov qab tshaj plaws cov no na. Kua txob lws na. Qab tiag tiag, khoom ua laj. Pawg lug hauv no xwb khoom ua laj na. Muaj mov nplaum mov txua tib si na. Muaj hwj kais. Lub no Hmoob Lees hu lub qhwv. Ces yog sawv daws tsis paub no ces lub qhwv no ces yog lub no na. Dab tsi os? Nyob inside a. Qhov no tseem ua tau ib co lws rau no, cov lws no ces yog yuav coj los ua es nas ntag, cov no ces yog ua es au lam nas ntag na, cov no na. Kom muaj cov no es kom thiaj nplaum os. Yog tsis muaj cov no no ces au lam nas tsis nplaum na. Ces cov no yog, cov no cov lws kub tshis na, Hmoob hu lws kub tshis no na. Ho Amelikas ces hu eggplants. Lub rooj table no, lub no yog peb lub table kiag ntag. Peb lub table zoo no na, peb lub table na. Lub table no mas permanent table na lub no na. Lub no permanent table na lub no. Nej saib lub permanent table. Yog muaj yawg hluas tuaj tua mos lwj thiab, hnub no yog nqa rab 270 na. Rab no rab 270 regular. Yawg hluas no tuaj tua mos lwj thiab tab sis hnub no nrhiav tsis ntsib mos lwj li. Ntsib cov maum xwb tsis ntsib cov phaw li na. Lub vij tag peb tuaj pw no kuv hnov ib tug me nyuam mos lwj quaj quaj nram no na, kuv xoom xaiv tias muaj neeg muab tus maum tua. Tus me nyuam quaj. Puas tas wb nyob pem ib tug los tshuab tshuab thiab kuv xoom xaiv tias tus ntawd twb yog phaw ntag tab sis mas wb tsis pom. Ib pliag ua tau noj li cas no ces mam li thaij rau sawv daws tau saib na. Tseem tab tom tsuav thiab tab tom yuav ua lam, ua ib pliag ua ces mam li thaij. Tab tom tsuav. Cov no na, cov no yog uas peb yuav ua au lam no na, cov no na. Peb tsis coob thiab ces ua npaum no xwb ces ntsw ces tseev ntsw ntag na. Cab au li Nplog hais, Ntsw mas twb tsis yog ntsw ntau ntau thiab, muab mov ib nyuag twb ib nyuag twb los xwb na, ces qab heev li. Cab aus mas ua li Nplog hais lawv hais tias cab aus mas li ntawd xwb ho, maj mam ntsw me me, ntsw me me rau xwb ho. Muab puab tus mov ntawd ntev ntev tsawv na ces me me quav ces thaum ntsw los ces cev puab tom hniav pua ces maj mam xo ces maj mam mloog os. Maj mam ntxo maj mam mloog na, mas thiaj li hnov qab na. Yog uas nej ua lub mov loj loj, Nplog mas Nplog tsis nyiam ua lub mov loj loj es koj muab coj los ntsw noj ib ntab, ib ntsis rov qab muab ntsw mas Nplog tsis nyiam na. Li no mas sawv daws txhob ua li no na. Nplog thiab Pub Thawj mas lawv ua tus mov me me quav mas lawv noj ces lawv noj tag nrho xwb, lawv tsis ua ob khaw na qhov mov na. Leej twg ua ob khaw ces lawv ntxub nej mus li na. Lawv ua li ntawd na. Ces sawv daws, kom sawv daws paub li no. Kuv yeej tsis yog Nplog tab sis kuv lam tham rau hauv no sawv daws mloog xwb na. Ua lam ib pliag uas kom ntau, ua kom yuav tiav kuv mam thaij dua. Tam no twb yuav tiav, cov au las twb yuav tiav lawm tam no na. Cov tseem muab tej tauj dub tej ntawd npo pov tseg kom tag es mam ua cov nyeem nyeem rau ib ntsis thiaj tsis nyuaj. Tsis ua li ntawd ces ib ntsis ces lo cov es kua nyeem nyeem ntawd tas lawm ces tsis haib lawm na. Ces muab npo pov tseg tag ces mam rau cov mov rau na, kom nws thiaj nyeem nyeem na. Ces mam cab aus li lawv hais na. Nqa, kuv nqa txhua yam li xwb no. Txiv puab kaum qhaj everything nqa tas li. Ntsia mas ntxim qab tiag tiag. Ntsia mas ntxim qab tiag tiag. Noj tsis tas lawm, ua li kuv hais uas nej ua khoom qab qab no mas noj me me xwb, khoom qab qab na. Npau du das lawm xwb. Ntau, kib laj thiab na cov no na. Cov no kib laj thiab na. Daus kiag qhov tam sim no xwb. Tso dej os, tso dej os. Tsam ib lub no koj nchuav na. Ntau zog lawm na, ces muab ib qho no qee coj mus rau cov au las. Au las me me ntsuag thiaj li. Cov dawb dawb no nws yog uas, nws yog plawv, yog Hmoob hu li cas no, Hmoob hu dab tsi? Pob tsawb liab na cov no na. Cov dawb dawb no yog pob tsawb liab na. Tab sis mas yog cov ntim hauv uas lub lav hwj lawm xwb, lub koom lawm xwb, lub koom lawm xwb. Ces yuav muab tso rau na, kom nws Cov lws ko mas tso puag ta mas haib tshaj plaws, li tso. Cov lws muag muag saib. Tshuav cov lws noj nyoos na. Nrog kuv muab cov lws noj nyoos tua hlais. Nyob pem lub hnab na. Tsaus ntuj ces thiab nyob pem roob no ces pem roob no thiaj qab. Noj saum roob no mas qab tshaj plaws. Kib kiag thiab na, kib laj kiag thiab. Tuaj saum roob no ces tsuav tau noj xwb na peb. Tsis hais qhov nqa mus tsev li ntag, nqa mus txog tsev ces muab qhwv tso tuab yees lawm thiab xwb txom lais na. Ces tsuav peb tau noj xwb ces zoo siab li na, tuaj saum roob no na. Muaj cov cook no ces zoo siab. Ib pliag mas noj me me xwb los qab qab li ntawd lawm cov laj no na. Koj tsis tso kom qhov cub ib nyuag loj zog kom nws npau kiag koj mam li tua kom me zog. Koj ua kom nws npau kiag koj mam tua kiag. Koj ua li ko kom thaum koj cov no twb npau kiag lawm no ces koj mam tua kiag ces kom nws thiaj li tsis saib. Ces koj tso me no ces nws theej, nws tsis sij hawm ntev zog lawm. Tso me no ces ua nkaus ua cov nqaij tsis siav zoo los nqaij ua muaj zus ua nqaij tsaws. Ib rab kuv muab do no os. Lwm npaj peb tuaj rau pem li nqa generator tuaj na, es mam taws cov teeb es kom pom kev dawb paug, thiaj tsis tau tsom teeb li no lawm. Siav siav tiag tiag pab no na. Kib tsw qab, kib kom siav siav kiag. Kib kom koj cov es cov kua kom laus zog thiab mas. Thaum koj rau tom qhov dej ntau zog mas ces koj tau ua kom ib nyuag ntev zog. Nws muab ntaus ib co ne, qees ib qho ne. Yog txhob qees no ces nws yeej tsis, yuav tau do tiag no tsam kub nciab os. Kuv tsis tau tes li as kuv. Khub qab lub kaub tiag. Kuv tsis tau li, kuv ntau na mas. Nws pib muag thiab ntag lawm cov ko na. Npau du nram cuag no xwb. Qab tiag tiag na. Tus twg xav noj qab ces tuaj pem hav zoov na, hav zoov thiaj qab na. Hnub no mas kuv mus deb tas tas, hnub no na. Yog nas mus deb tas tas mus ib xuab moos kev kiag na. Tab sis yog hnub no yog tsis zoo hnub los ua cas li. Ntshe yog tuaj tau lub sij hawm ib nyuag phem zog los ua cas tua nas tsis tuag li. Tua nas nas khiav nas li lawm. Tuaj tau nas das. Tua nas nas khiav nas li lawm, nas khiav ua raug mob ces ko tw nplawm quav dev ntia lawm xwb, ho ib tug ces tua poob kiag rau hauv av lawm, tab sis mas txog hauv los tseem tsis tuag thiab, xyov nws tseem khiav mus nkag qhov zeb thiab no. Ho ib tug tom qab no kuv ho tsis thaij tus ntawd, kuv tsis thaij rau sawv daws saib tus ntawd. Kuv tua ib phom tab sis ua cas cia li tsis poob los thiab cia li ncig kiag tus ntoo rau sab nrad ces pawg ploj li thiab. Tsis paub xyov nws khiav nws qhov twg li thiab, ntshe nws nce dua lawm tsob, nws nce tus ntoo loj lawm kuv tsis pom nws los ua cas li. Hnub no tsis yog yus hnub, hnub no tua tsis laib nas ntau, tab sis mas li cas los xij tsuav tau nas noj na. Cov laj pab no na. Cov laj qab heev na. Noj, cov laj no noj me me quav xwb los qab qab li na. Tsoo koj muab npuaj kiag mas haib tshaj, npuaj kiag ces koj muab nws, koj muab tso hauv ces koj xuas tes npuaj kiag saum rab riam mus ntag. Koj muab nws tso hauv ces koj muab lub qij tso kiag hauv na, ces koj muab rab riam tshooj kiag saud ces npuaj kiag xwb ntag no. Koj xuas zeb rab ko mas nws dhia dhia, koj npuaj li ko ces nws dhia. Koj xuas tes npuaj li ko mas nws thiaj tsis dhia. Ces koj mam tsuav tsuag tsuag xwb ntag. Li ko mas thiaj tsis dhia ces thaum koj ces koj cia li Koj cia li muab rab riam li tias koj ntos tsuag tsuag xwb ces perfect. Yuav laib ntag. Muab ib ntsis mas muab rab ntoo pem los wb do. Li ko xwb mas yog. Qij tas qhov no lawm. Tshuav kawg, tshuav kawg. Nej ua nej cov, cov koj rau cov laj los? Cov ko yog cov es luam lawv tuaj pom yog? Hmoob, ib txhia Hmoob mas lawv hu hniav kaw. Cov qhiav twb txhoov li ib sab los. Hauv ko muaj dos muaj zaub txhwb muaj txhua yam nyob hauv ko lawm. Tab tsis muaj koj cov tsheej kub pov ko. Kuv ces kuv tsis cog tsis muaj cov ntawd ces yuav tau yuav nkaus xwb. Cov nqaij no cov no yuav coj mus kib ua kua kees, ua kees no ne, cov no ne. Yuav coj mus ua kees no ces cov no ces tseem tsis tau ua. Laus lawm ces yeej kawg hle xwb. Coj peb mus saib cov au las seb, au las yuav tiav tiag tiag ces no na. Au las yuav tiav tiag pib nplaum lawm. Nplaum nplaum lawm ces no na. Neb rau mov los? Pib nplaum lawm ces no na. Yuav tau es ntsw tiag tiag los yuav tau cab au tiag tiag. Twb yuav tiav tam sim no. Cov no yog cov yuav ua es kees ne cov no na. Nws mus nqa nqaij los tso na. Nws tseem mus es nqa nqaij los tso mas coj los rov qab tso lub qhov cub no. Ua noj li no xwb tiag. Peb mus saib cov kees au tsag, cov no yog cov au las. Rau dos rau zaub txhwb kiag lub ces no na. Hmo no mas nej cov mov, peb cov mov nplaum peb cub mas tsis xiam kiag. Kuv muab rau ntim lub niag thoob nqa tuaj. Kuv tias tuaj txog pem no mas tuaj hau ces ntshe tshav no kuv cia muab rau. Mov nplaum na peb yuav tuaj kuv twb muab ntim lub hnab yas nqa tuaj tab sis kuv xav xav kuv tias mus txog tsis muaj caij ces kav liam muab nws rau kiag. Ces no ntxim qab tiag tiag li. Muab tus niag tauj dub ces no ntxim qab tiag tiag li. Ces no na, nplaum tiag tiag li os. Cov no ne, cov no cov kees ne. Koj cov paub lus Nplog thiab? Raj, koj paub lus Nplog thiab Raj? Paub me ntsis thiab. Cov no yog cov ua kees no ne, cov no ntxim qab tiag tiag thiab. Ib pliag. Muaj ib npaj kuv ib tug dab laug wb mus na, wb mus yos mus lwj tab sis mas tuaj ib yawg Nplog tuaj tua nas na, kuv hais yawg tias yawg paub lus Nplog, kuv hais rau yawg tias koj noog seb uas Nplog tua puas tau es nws ib nas na, es thaub tias es nas hu li cas. Nej noj tau kua txob ntsim thiab los? Yus yog tus ua ces yus rau li cas los yog yus noj tau lawm ces tej zaum nyaj lawv noj tau, koj twb yog tus noj tsis tau. Kav liam, nej txhob rau mas ib pliag leej twg noj lawm mam rau nws xwb mas kua txob na. Haib tiag tiag li. Haib tiag tiag li. Cov no twb yuav ready thiab ne, yuav ready rau roj thiab, kib kom nws qhuav dej kiag es mam li rau dej rau ces thaum ntawd ces nws thiaj li qab no na. Kuv coj peb mus saib cov laj dua. Cov laj yuav tiav, cov laj na. Cov laj yuav tiav tiav. Laj. Es puag ta kuv twb pom lawv muaj lub, cov ko yog hmoov txhuv los hmoov qaub? Hmoov qaub thiab tab sis mas cov no nkaus yog cov, tsis yog cov dawb daj, cov dawb dawb. Nej yuav zom mas lwm xuj peb tuaj kuv thauj cav fab fab mas nej thiaj tau fab fab zom. Ntsev poom tom no, poom ko yog tshuab laub xwb. Qab lawm, qab tiag, twb qab qab lawm cov no na. Tos tauj dub, tos txuj lom kiag rau hauv lawm xwb ces qab tiag tiag li lawm ne. Nej tau txuj los pem neb los? Neb tau txuj los los? Zoo nkaus li kuv muaj ob hnab tiam sis ib hnab no ne. Cov no cov laus laus los, los yog cov no yog cov ib yam nkaus los? Ib yam nkaus li. Kuv yeej ua zoo zoo es muab ntim lawm xwb. Muab hnab tom ko thiaj muaj cov, hnab tod thiaj muaj, muaj zoo nkaus li, hnab ntawm ko thiaj muaj cov niag dab tsi, tauj dub na, cov tauj dub mos mos na. Zoo nkaus hnab ko thiaj muaj tauj dub sub puas yog? Hnab no tsis muaj. Hnab ko tsis muaj es yog kuv tso xeb, ces muab hnab es muaj tso xwb mas. Hnab no thiaj muaj tauj dub. Ok. Ready lawm. Pob Zeb, Pob Zeb, nqa ib lub tais los qeeb qho rau koj niam neb os. Ces peb yuav, kuv yuav rau hov txob rau lauj. Tiav li no xwb tiag, tiav li no ces qeeb tsis rau kua txob rau nkawd ces rau kua txob rau xwb tiag, cov ko na tiav tiag. Mus saib ob co pem no dua. Cov no tiav kiag na, cov au las na. Au las tiav kiag lawm. Au las no ces tiav kiag li no ntawd na. Ces saib cov kees. Koj puas haus cov niag Monster na? Koj tsis haus los? Thaum caw caw li ko ces lawv qhia tias yus dej tsis txaus yus tus kheej na, ces koj tau haus dej kom ntau ntau. kev tu leeg no ces lawv yeej muaj ib step zuj zus qhov uas lawv hu tias thaum ntej yog yus pib tawm hws na yom, tawm hws tas ces pib tu leeg, ces tu leeg tas ces koj tsis take care koj tus kheej na ces koj tsis muaj dej ces thaum ntawd ces lawv hu heat stroke. Thaum ntawd koj pauv mus ua heat stroke ces koj mob stroke qhov es tsov dhau ces mob stroke. Ces nej yuav tau haus dej kom ntau, nqhis tsis nqhis los yuav tau haus ho. A little more, a little more. Okay. Nej lub cev tsis muaj dej ces uas nej tsis tau tiav tab sis mas ok thiab na, ces no na, ces no yus ready. Cov ntsim ntsim muab ib ne. Nqa los hlo. Yuav rau kua txob rau na, cov kua txob no ntag ces rau laj na. Koj rau tej ya tej ya li ko ces noj tau ces txaus siab kiag mas yog. Rau li no, ua li no leej twg noj leej twg tsis noj ces tshwm no. Noj tau ces txaus siab kiag mas. Cov ko yog cov ib xwb yog. Noj rau cov ko. Yog rau kuv mas yeej tsis ntsim kiag na rau kuv. Laj mas zoo no xwb mas tsis tau ntsim laj kuv. Hais qhov es tas lauv tsawv na, kuv tam sim no kuv noj kua txob kuv tsis muaj qhov ntsim ntsim ti nkaus tus pob ntseg. Kuv tsis tau, kuv noj kuv tsis muaj qhov ko thiab. Kuv tsis muaj qhov ntawd lawm ces kuv noj ntau npaum li cas los tsuas hnov ho lub caj pas xwb, tsis muaj qhov ntsim ti nkaus tus pob ntseg li yav thaum ub lawm no na ces nws zoo li ntawd. Kuv li mas thaum kuv tam sim no laus mas kuv tseem noj tsis tshua tau. Thaum hluas mas laj tiag kiag lawm ces tos noj xwb tiag. Peb mas thaum hluas. Cov nqaij no yog noj li lub neej puag thaum nyob teb chaws Nplog na, cov laus na lawv cia muab cov nqaij nyuj khuav no coj los pov rau hauv cov es ncaig no na, kom nws es kub hnyiab zog ces thau kiag los noj, tsoo tsuag tsuag ces noj xwb lawv hais na. Tab sis mas kuv pom, raws li kuv pom mas kuv tsuas pom qhov tias lawv cov npog tshauv xwb, tab sis mas ua cas npaj no lawv ua npog ncaig. Kuv pom ua npog tshauv tab sis mas npaj no lawv ua npog ncaig na. Ces kuv tsis paub meej thiab qhov no na. Ua no ces cia li kom nws kub hnyiab kiag ces muab thau kiag los ces muab tsoo tsoo ces noj xwb no na cov no na. Thiab noj lauj. Cov no yog laj na. Cov no yog dib iab kib xyaw nqaij nyuj. Cov no yog lws tuav. Cov no yog ov las. Mov na, mov nplaum na, mov nplaum yog cov no na. Cov no yog cov kees na. Cov no yog cov kees na, ua tiav tas lawm na, noj na hmo no na. Ready noj. Ntxim qab tiag tiag li os. Sawv daws noj na. Sawv daws nrog peb noj na, sawv daws nrog peb noj mov na. Peb noj mov no ces noj li no xwb tiag, ntxim qab kawg nkaus li na. Ok, sawv daws los noj na, nrog peb noj na, nej cov phooj ywg sawv daws uas saib saib peb caum caum peb na hmo no na. Peb noj lig tsawv lawm tab sis mas qab tiag tiag li. Tuaj saum roob no ces tsuas ua tau qab li peb ua no xwb na. Yog leej twg tseem ua tau qab tshaj no thiab ces yeej yog siv sij hawm ntau tshaj plaws lawm xwb thiaj ua tau xwb. Qhov no ces qhov qab thib ib kiag li ntag na. Muaj ntsis muaj kua txob. Noj cov tsis muaj kua txob xwb mas yog leej twg noj tsis tau na. Tshwm, kuv ua los laus, ua los laus ces Peb cov no na, peb cov no cov tuaj yam hav zoov txog ntawm no na. Yam hav zoov txog ntawm no pw hmo no peb noj hmo. Peb cov no na, sawv daws cim peb tseg na, lwm hnub es peb thiaj li laus laus los peb. No yog kuv tus kheej na, hmo no na, lig kawg nkaus li na. Peb noj hmo lawm, sawv daws los nrog peb noj hmo na. Noj qab tiag tiag li na hmo no na, peb ua tau ntau tiag tiag, noj qab tiag tiag li. Sawv daws los nrog peb noj na. Noj hmo tas ces yuav pw hmo no, tag kis mam li rov qab mus tua nas dua, tag kis mam li thaij dua rau nej saib na. Ces kuv yuav coj nej los xaus li no xwb. Daim video no, qhov no ces los mus xaus li no xwb na. Ces txij no tom ntej ces yuav yog rau hnub tshiab lawm xwb es cov phooj ywg sawv daws nej pom kuv thaij thaij no no los sawv daws caum caum kuv no los pab mus subscribe thiab na, es kom kuv ho muaj siab los thaij thiab. Ua li kuv hais tag los hais thiab, tsis yog peb thaij coj los kom tau noj tau haus, tej no tsuas yog peb thaij coj los tso cia rau sawv daws tau saib xwb. Hais txog kev ua YouTube ces tsis yog ua kom tau noj tau haus na, peb nyob lub teb chaws no ces yeej tsis txaus noj txaus haus li. YouTube ces tsuas ua los rau sawv daws tau saib ua si nkaus xwb na. Yog li ntawd no ces peb sib ntsib dua rau lwm daim video na. Ua tsaug, sib ntsib dua.